¿Cómo están, estimados? Espero que estén muy bien. Hoy vamos a aprender derivadas parciales, regla de la cadena. Esta regla se utiliza cuando trabajo con funciones compuestas. ¿Qué es una función compuesta? La variable z depende de dos variables, de x y de y. A su vez, x depende de otra variable llamada t y y también depende de otra variable llamada t. La derivada parcial de la función z respecto a t va a ser igual a ¿qué? Derivada parcial de z respecto a x por la derivada parcial de x respecto a t, más la derivada parcial de z respecto a y por la derivada de y respecto a t. Es decir, vamos desmenuzando la función de la más grande hasta la más pequeña para poder derivarla. Si trabajo con dos o más variables, digamos que z depende de dos variables y x depende de otras dos y y también de otras dos, la regla sigue aplicándose de la misma manera. Simplemente tomo en cuenta la variable respecto de la cual debo derivar la función total. Ejemplo, calcular la derivada parcial de z respecto a s y de z respecto a t de la función z. Si me fijo, esta función z depende de x y de y. A su vez, x depende de s y de t. Y a su vez, y también depende de s y de t. Son funciones compuestas. Voy a hallar en primer lugar la derivada de z respecto a s. Para eso voy a encontrar estas cuatro derivadas parciales. Derivada parcial de z respecto a x. Voy a derivar la función z, que es x cuadrado más y cuadrado, respecto a x. Recordemos que en derivadas parciales, si derivo una función respecto a una variable, las demás van a ser constantes. Derivada de x cuadrado más y cuadrado respecto a x es 2x. La derivada parcial de x respecto a s. La derivada de la función x. X es s cuadrado menos t cuadrado. Derivo eso respecto a s. La derivada va a ser 2s. Lo propio, la derivada de z respecto a y. Derivo la función respecto a la variable y. Lo que no es y se toma como constante. Esta derivada va a ser simplemente 2y. La derivada de y respecto a s va a ser igual a la derivada de 2st respecto a s. Lo que no es s se toma como constante y la derivada va a ser 2t. Una vez que tengo todo esto, reemplazo. Tengo ya las cuatro derivadas parciales, voy a reemplazarlas en la fórmula. La derivada de z respecto a x, 2x, por derivada de x respecto a s, 2s, más derivada de z respecto a y, 2y, por derivada de y respecto a s, 2t. Hago operaciones, 2x por 2s más 2y por 2t, y esa es la derivada parcial de la función z respecto a s. Voy a encontrar ahora la derivada parcial de la función z respecto a t. La derivada de z respecto a x ya la hemos encontrado, entonces simplemente la copiamos. La derivada de x respecto a t. Debo derivar la función x, que es s cuadrado menos t cuadrado respecto a t. Entonces la derivada va a ser menos 2t. La derivada de z respecto a y también la he calculado, me daba 2y. La derivada parcial de y respecto a t va a ser igual a que la función y es igual a 2st. Si derivo esa expresión respecto a t, tengo 2s. Reemplazo estos datos en la fórmula. Ya encontré estas cuatro derivadas parciales. Entonces, la derivada de z respecto a t va a ser igual a ¿qué? Derivada de z respecto a x, 2x. Derivada de x respecto a t, menos 2t. Derivada de z respecto a y, 2y. Derivada de y respecto a t, 2s. Haciendo operaciones, 2x por menos 2t, menos 4xt. Más 2y por 2s, 4ys.